Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabatku semuanya? Semoga puasanya menjadi berkah ya. Di bulan puasa ini biasanya kalau kita berbuka puasa, pasti yang di benak kita pengen minum yang seger-seger, yaitu minum es buah, es serut, sirup campur susu, tambah agar laut, kolang-kaling, macam-macam, tambah tape, yang jelas di tenggorokan mantap. Tapi ingat, perut kita kosong terus dikasih minum es, pasti besoknya kita batuk-batuk, terus ngerasa demam. Nah, biasanya kalau udah batuk sekali pasti besoknya berkelanjutan. Nah, di situ biasanya kalau saya menggunakan obat tradisional, yaitu menggunakan kencur, terus dibersihkan, kita cocol pakai garam, insya Allah nikmat. Biasanya menggunakan obat yang saset-saset yang lainnya itu ya, biasanya obat tradisional itu saya gunain kencur. Nah, coba deh kawan-kawan semuanya, biasanya kalau batuk udah berkepanjangan, coba aja kencur terus kita cocol pakai garam. Terus bagi bayi, balita biasanya nggak mungkin kan kalau kita kasih cocol gitu. Itu kita parut, terus kita ambil sarinya, bisa dicampur dengan jeruk nipis dengan madu. Insya Allah dalam kencur sekecil gini juga bisa meredakan batuk kita. Selamat mencoba dan semangat untuk berpuasa di esok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.